Мәкенің басылығын алып тастап, орнына мен басылық қылып қоя алмайсың? Басылық? Не үшін? Себебі Құлымбет деген ректордан метрода прописка сұрады. Өзің ректор бола тұрып, пропискің жоқ па не? Прописка бар, что-то адамға не туымды болады, қыдырады, что-то. Болды. Не қандай тілектерің бар? Тілегім бар. Тілек бар, анау тілек бар, қайсы тілек еді анау? Анау бір тілек айтайын деп отырмын. Білесің бе, қазіргі мына Эйфель лотереясынан кетіп жатқан ажайып бір Нексия ұтсам деп едім. Нексия? Ойақ Нексия емес, ой. Нексия емес, анау бір машина бар еді ғой. Ой, ой. 09. 09. Ойақ, 09. Қайсы машина бар еді? Әй, уеде. А, 600 мерс. 600 мерс. Тілегің қабыл. Тошима та кидет деп кетпейсіз бе? Оу. Мен бір сөзді адаммын. Бірақ мен сені тексеріп көрем дәркар. Пожалуйста, без проблем. О, братишка. А сені приколдасып тұрсан адамсың ба? Ану, ұнадынағыла! Атқа барасу! Алтыны қапу! Әй, Аллах! Алтыны қапу? Әй! Сен үстінде харам нәрсе бар ол? Тешіне құда танамын, лишне қап өтсел. Әй! Мен сені және бір нәрсе тексеріп көрім керек. Пожалуйста, тексере берім. Хақыңыз бар, неге дегенде сіз қыдыратасыз. Ол жерде не бар? Ол жерде жүрек, яғни орысша сердце бар. Әй, қалтаңдағы харам нәрсені шығар тез. Доллар бар ғой. Доллар? Бұларды қаяқтан біледі долларды? Білесің бе, доллар емес, просто бір жағы, тәуекемен бір бас жазайын деп, азғандай бір алып шығып едім. Мұндай харам нәрселерді өртеп жібермек дәркар. Пожалуйста, мусорға тастаң, сыбалғыға тастаң, енді твои дені қыдыратам. Жоқ тұсады оны? Қайттан шықсын деп атқан шығар. Жеу себе, соткінеп жүрмін ада. Алло. О, братшы қалай? Қалай ден сау ба, үшілер аман ба? А? Ха, болады. Ай, ай. А, просто айланып, көл айтетіп жүрген. А? Жазалау керек? Қолым бет ректорды ма? Не дейді, бәлі мен неге жазалайды? Басқасы ма? Я, солай шығар мен. Солай деп өзімнен өзім. Әкәшеттімен не жүмісің бар қақта жүргенмен? Сәмін өтпенен қай? Аптуызға пұл тау алмай атырмен аптуызға! Ола қой тез-тез уақыт кетіп атыртты, жаусайшы! Яқшы, разборка! Әкәшеттімен! Болыпты мен балет үйде күт. Аз барама, ярым сағатта барама. Болыпты. Не өзің балет деймін? Болыпты. Ең мәселелер шешілді. Мен кеттім, жоғарыдағылар шақырмадым. Ой, қыдеке, қыдеке! Қайшы сұлды мерс мәселесі не болды? Жоғарыдағылар мен сөйлестім. Өздері машынды айдап әкеп, дәрі өзің алдына тастап кететін болды. Бопты да бай, кеттім. Қыдырат аға, бұған ба, басқа ештеңе жоқ па? Бар. Бірақ, сені Шесіне болсын деді. Хабір айтқан қатыны өзіне өзі атпешет ететін болсын деді. Таза жүрсін деді.
yaptı yendi gittim. Честный боламан, любое время как мне отвечать этому холла куда-то. Железно отвечаю куда-то.
Ya? Sen aytayotganım yok, niye aytayotgan? Qalay? Bize jağı nöksil geldik ko, şaba şap degen şaba şap, arman şap da berman şap bolduk. Jağı 5 bala var egen, solarga jağındık, bize 5-6 kız bos, nöksilden geldik. 6 kız oyun plis bi ameniz? Gördünüz mü 6 kızı? Endi qayt görmeydin çıkarsın bu mu? Ege deseniz bize 5 ev olup kaldık. Odaydan dağıp kır. Ballar yaman yaman köp, karal bakın ballar ne? Bir bala meni aldap ketti ne? Alaman alaman deyip jürdi. Üy tegen ko nagız ne? Ja, şaba şaptın ballar aytat. Нагыз итко баяда күшүп кезине өлтүрүп тастау керек эди он дейди. Сөйт. Аз силерге 6 кыз боюн таялап келдик. Бирок 5 болуп калды кызлар. Бирөөнүн кудайдын тапкыр алып качып кетти. Мен ам алып качып кетип эди го, кайтып келдим. Кудайга шүгүр аз жүрүппин. Аз жана ичинде 1-2 айлык бала бар. Сонда да жүрүппин ойноп. Жакшы экен 6 кыздан айрылмай ойноп жүрө берген. Аз со 5 kız bulup kaldık, so 5 evimiz her sizlerge 6 kız oyunda 5 kız oyunu koyup veriyemiz. Kızlar o! O da aydın öyle mi? Dayılan türüs mü? Hazır. Karabağ'a kalsın, sorarsın, besin.
tüsap besem de közüm çıkar bala sana. Keşirersen tepket ne onça makrin isyen mağam? Hey, niye tepketti ya, niye tepketti? Sen ben spesial istip otursan sen. Spesial nıqı batkan yok, aşeta söylemeye sen mağam. Hey, oynaydın bursan tüsap oyna. Oğlum ben planı kılcıyorsun sana. Ayakkal getip kalat, ayakkal oyna o sen ki. Keşi toyda da bildirmedin ya. Jıngılların arasında çıktı, sayakta bir nesip beret onday. Hey, sen mi kudağın mı kutlu şükürcek söylemedin, prostek sen kur almayatsan ne katın senin yerine? Zina, koş Zina, ursa vermiş, ne kılasın? Ay, zamalçı ya. Ho? Törün kolu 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 sağın ne yok? Paşol de diskotekada, uz senin ha. Ho? Hey, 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 arlasla, arlasla, hey, cibersin. Не вы, не глядя сана, не глядя сан. А посерек не делай так, чтобы вот знаете, которое состояние. Почему? Эй, орысша сөйлейтін болсаң, дұрыстап сөйле. Сен мына орысшаңа бар ғой, залда отқан шестей орыстарым түсінбейді ғой. Я по-русски язык хорошо знаю, вот знаете, употребляйте единственное число во множественное число, существительное падежами. Эй. Предлог предложения. Такое состояние, куда это пурхат на стену. Оу! Э, какая разница, никакая не ушала, крать себе ужас, маленький пацан. Гонконг, империал, я масса себе твана, алсан, говорит, куда. Сене бур-ур баяна ушкалай ма, куда это пурхат на стену. Не мага на нам, но лишний кабинет цели, мина на нам, приколца, не куда это пурхат на стену. Не вы. Бур-ур манглайн, жар.
Sen ne yapar?